Þakka þér kjærlega fyrir. Þið eru örugglega býsna sáttu við þetta? Alveg, já, við erum alveg í skífunum með þetta. Þetta var ofboðslega erfiður leikur, við vissum þetta er erfitt og mjög ánægð með að við héldum þá haus. Og það var ekkert svona sjá okkur þegar þið náði kannski fljótlega svona ágætis forskoti að það var ekkert, þið voru ekkert hvað er að líta á þetta þetta var í höfn? Alls ekki. Við tapaði allt og mörgum stigum með því að halda það. Þannig að við erum bara haldið áfram og við sildum þessu heim í dag. Mikil breytt í framleiðinni sem maður sá og svona þegar þeir eru að koma tilbaka og þá þeir eru að hafa mannskap til þess að skiptum í stöðum og það munar miklu. Bara frábært. Það fengu allir frí nema ég. Þannig að hérna, þetta er flottir ungi strákar og svona alls konar leikmenn og hérna mismunandi styrkleika. Þannig að ég er bara rosalega ánægð með liðið okkar. Af hverju gerir þú þig frí? Ég veit það ekki. Já, kannski að því að ég sleppti síðastanum. Já, refsing. Já, ég hugsa það. Þú varum við séð svona, var að taka eftir í áðan að hérna mikið af leikmönnum með að skarta þessum fínum móttum. Er keppni í liðinu, hvernig með flottustu móttuna? Nei, það er engin keppni. En hérna, það er bara frábært að þeir sem geta að þeir samleysu. En ég er bara að taka fáið í liðinu. Takk fyrir þetta.